Kriste jazdga, megobrëm. Ilo qatë, pojdo. Kriste jazdga. Etma da gu. Ico shkle, ira klishe në qiri me. Urme si madlo, ba. Ram fela si gëtë. E sam dhe një khalë. Madlo, ba. Madlo, ba. Më urza në bështë, zhër pasu khalë. Ka u mërë, zhë di madlo, ba. Më urza në bështë. Madlo, ba. Khalë, khoru më pojdi. Ram fela si gëtë. Urme si madlo, esh mërë të tafë. Khalë, ba. Me bu, gagi mërë. Pojla, shmërë. Pojdi, shirë, Pojla suërë të dhe vire, a ga mërgju po të me bu, mu apa të jetërë. Mi që arë gërë kërë gëtë në sëllë, ga gi mërgju. Ga gi mërgju, të kërë këllë, bo di që pojla suërë. Ki, ki batonë, vashkat ga mërgju po, mi që ora ka i bëqë kërë më këllë, në didim madlo. Ga mërgju po, rë gërë kërë, të me bu da të dhe. Eksa për së të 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 Kriste jazga. Mogilo co, mene od sace bude deda ta Tamar Mepis Cenebas da i Josef Bare Matijel iz Cenebas. Arčvinci rogo dihtat Madulo va Falko, a se ti ešto bi sa pris. Pizaris iz Gajertijane Baromelic, sul male ga da ih se o politikor partijat, da čveni halkis kardačevit, შეცვლის ამ გაუვალ გამოუვალ ვითარებას საქართველოს. ქვეყანაში გამეფებული არის უსამართლობის, დაუსჯელობის, ხელისუფლების უხერხემლობის და რაც თავარია ჩვენი ტრადიციების, ჩვენი ღირსების, ჩვენი ფასეულობებისადმი აგდებული დამოკიდებულება, რაც ყოველად დაუშვებელი არის ლიტოვეული ჩვენთაგანისათვის. Მე არ მინდა ვცხოვრობდე ქვეყანაში, რომელსაც პოლიტიკური ელიტა თითქოს დამუნჯებულია და არ ამბობს იმას, რასაც მე ვიტყვი ახლა. საქართველო უპირველეს ყოვლისა. ერთობა, რაობა, იმედი.